Роза Саралиева считает себя альтруисткой. По её словам, она никогда не брала денег с клиентов, которые к ней обращались. А то, что она занимается колдовством, выяснилось благодаря соседям, которые устали от постоянных ссор в квартире. Правоохранители пришли с проверкой и ужаснулись. Позже с Розой и её дочерьми беседу провёл Адам Эльжуркаев. ШайтӀа ваьлла царна тӀехь, шайтӀано эшбина уьш. ШайтӀано Дела хьехавар, и Везачу Дела вицвина царна. Верелаш, и шайтӀан тоба ю шуна. Верелаш, са ма велаш, шайтӀан тоба эш ю шуна, дакъа даьлла шуна боху Дала Къуръан чохь. ТӀаккха хьизбу шайтӀан, шайтӀан тоба мила ю аьлча, хӀун тоба ю аьлча, шайтӀано бохург деш верг ву и мила, шайтӀан тобанах хуьлуш ву иза. Дала неӀалт аьлла шайтӀа шех даьккхинчу хенахь, шайтӀано аьлла-кх иблис: «رب اجعل لي أعوانا», аьлла-кх, я везан Дела, неӀалт аьлла ша хьехам даьккхалахь, шен гӀончаш бехьа аьлла-кх, шен гӀончаш мила хир ву аьлла-кх, шен гӀо деш ву шен гӀончаш, помощник боху ду-кх. И мила хир ву дуьнен чохь аьлла-кх. Дала аьлла: «Ас-сахьара», аьлла-кх. Хьан гӀонча, хьан накъостий, шайн хӀума хаьа, къайладерг хаьа, бохуш болу, бозза бакъончалла лелош болу. Ахьа бохург деш берш, хьуна муьтӀахь берш, уьш хьан гӀончаш бу элира боху Дала. «خشيت من الناس ولم تخش مني», боху. Нахах кхоьруш ву, шех кхоьруш дац хьо. «واستحييت من الناس ولم تستح مني», боху Дала. Нахах эхь хета шуна, шех эхь ца хета шуна боху. Ахьа бозза бакъончалла сихьар, АллахӀ реза воцчунна муссо а ву боху, ахьа муьлхха а ву боху, лелачу заман чохь а Делах кхера а ца кхоьруш, хӀунда аьлча ца тешаш дела. Делах эхь ца хеташ хьан луъург леладо аша, хан волий, Дала хьан хьалийца кхерадаьккхинчу, я, бетте хӀума а луьйча, мел йохуш. Хьо Делах тешаш хилахь, Делах кхоьруш хилахьара, хьан бат дӀалаьа ца езаш. Хьо ма церан бага яхана, центр города Грозного. Хьожан чу ца гӀоттуш. Хьо жинаш тайна хиларе терра, ахьа еана лууш долу енаш чохь а нана а лелаш. Ахьа бозза бакъончалла леладеш. Хьо жинаш тайна бӀов хиларе терра, царна луъург деш, хьо боьхачу меттехь Ӏаш ву. 50, 60 квадрат чохь, и нана гой хьуна. 50, 60 квадрат чохь хӀара мусор, вай гӀала ца еш ца яьккхина оццул мусор ара. Оццул хӀара мусор йолуш, аса некъаш ца боху, хӀара мусор юкъахь, хьан тӀе муха йо? Хетан. Я, хьоьчун цӀе хӀун ю? Линда. Линда. Хьо леладеш дешна бара? Хьо ю леладеш дешна, Нальчикехь? Шу-шу лор йолуш шу, марехь еш шу, йоӀ ю шу-шу. Вай ахь ца хеташ мусор юкъахь? А? Лар ю бохуш шу, аша ма таг. Вай заразитный хьеваккхар ма ву. Шу сан болу лоьраш бац, аса дан хӀаллак бохьан. А капельница хӀоттаьхна стаг лело сразу. Также в зале присутствуют и те, кто обращался к Розе. Хьо цхьа войза хьан Дела. Хьай вилу? Хьан цӀийнан да вуй? Хьай вилу? Хьан йоӀ юй? Ая, хьан чохь мел волчун сарч ду цуьнгахь, хӀун хила хаьа, хьан хӀо тӀе яна, хьан сарч дӀаделла. Хьан майрачуьнца къамел дина оха. Ва яхь ца хета хьуна Делахь, марехь еш йоӀ хир ву, зуда еш кӀант хир ву, тхо хазахеташ лаьцна ма дац хьуна кхуза хьа а кхайкхар. Яхь дац и? Хьо ламаз ма луш, хьо бусалба боху боху. Хьо ма дуьйна, хьан тӀе ма оьшу, хьо массарна баре ду. Хьан яхь хьуна улле вахча хьан уже мелла эллиге хӀума. К Розе Саралиевой обращались не только с просьбой улучшить материальное благосостояние, но, что парадоксально, и за помощью со здоровьем. Хотя богословы знают, что от колдовства людям только хуже. Мне рассказали, что она очень лечит корта лозуш верг, букъ лозуш верг, цхьа иштта хилча зудабераш, цхьа йоӀ корта лозуш яр чӀогӀа. ХӀинца делла сарч дац уьш, хӀинца дац уьш. Шен базар тӀе а еана, я чӀогӀа иштта кху цунна Цо олуш дерг нийса ду аьлча, тӀаккха сан йоӀ корта лозуш сингаттам хилча хьажийтийша, тӀаккха хӀун ду, мила ду? ГӀоле хир яцара те аьлла. Иштта сайн берийн сингаттам болуш, аса сайн близкийчун балхийнера и, хӀокхо гӀоле ю аьлла. Иштта гӀоле хила Ӏара аьлла. Иштта берашна хьажа аьлла. Иштта хӀума ду-кх. Адам Эльжуркаев, проводя беседу, рассказал о том, что колдовство является одним из больших грехов. ХӀара хӀун ду, айзан герда? Хетамеча, хӀун боху ду? Ӏайна маттахь дуй? Ненан маттахь ма ду, вайн. Ӏайна маттахь дац. ХӀун ду иза? ХӀун дан деза хӀокхуьнан царна хӀорш хьая? Са дац иза, Дела дац. Ас яздина дац иза, Дела дац. Хьоьлчу коьрте хьадеана дуй? Чохь карийна кхин. Хьоьлчу чохь хӀунда карадеш ду? Дукха, дукха хан ма. Хьая, дӀахӀоттийна спискаш хьая, хӀун меттигехь заговораш ду, спискаш хьо ма яцара. Ахь язйина уьш. Ас Цхьа тоххара цхьана стагана даийтина дара. Мила стаг ву? Кхига а ца гина и стаг. Хьаьнга даийтина? Иштта ло аьлла, хьадаийтина дара, суна кхин гина а вац и стаг. Эхь ца вийр, дешар ду хьо. Велнах гуш хӀора, бакъдерг ца го хьо. ХӀара бозбуунчалла лелар, хӀара Делах валар ду. Даллий бен хууш яц Ӏийре. Ахьа Делаца накъост вахьа аша. ليحبطن عملكم. Юха ханна шу Ӏамал йогӀур ю шуна. ولتكونن من الخاسرين. Ахьа хиларний шу хир ду шуна боху Ӏесинчарах. Банкрот хир ду хьуна боху тӀаккха. Хьан Ӏамал юй, йоьхча хьуна банкрот хуьлу, киснара ахьа хьадаьлча санна. Йоккха банкрот ю иза. Кхана къематдийнахь хьо дӀалдахьа хӀуттур ламаз, марха, кхин Ӏамал йина. Хьайн дагахь хьайн Ӏамал къобал хилла бохуш, хьо Далла дуьхьал кхаьчча, хьо а хьуна тӀе а эгӀнаш, ахьа йина нагахь санна Ӏамал боху иза. هباء منثورا, хӀуф аьлча кера юкъе чан санна кара а ца яхьира. Мел дӀанаш бен ца доцуш и чан хилла, хьан Ӏамал хьайвеш хилча. Эшам буй тӀаккха, иза эшам бохуш ду. АллахӀ Делаца накъост йичахь. От рук Розы Царалиевой, по словам правоохранителей, пострадало много людей. Хьо дӀа ма яхийта бохуш, хьо чу йоьлла бохуш, кхечу пачхьалкхе заявлениеш дӀа хьаваьхаш. Инстаграм чу. Дукха обращенеш ю. Обращенеш ю. Дела реза хуьлда хьалаьцча адам бохуш. Миллион хилти ас. Дела аьтту бойла шу бохуш, нах доӀанца хьайогӀуш цхьа обращенеш ю, юха дӀа ма яхийта бохуш, кхин юкъа кхин цхьа обращенеш ю. ХӀунда аьлча хӀара ши йоӀ яц хьан дала, хӀара ши йоӀ хьан яхна. Хьан мел хинна? Сан 29 шо ду. 29, хьан мел хинна? 19. ХӀара ши лоьра деша деш ду, медицинский, хӀара нянчка деш ду. Хьан вена полицайна хӀара ши гал яхна. Хьайн цӀийнан да а гал ваьхна, хьалла ла а ван лешу инвалид хила. Ма ла ца ваьккхина аса-м иза. Со хьан яхна тӀаккха? И со яхна. Хьуна эхь ца хета. ТӀехьаьжча хьо йоккха миска хетар йолуш, пекъар хетар йолуш, хьо санна эхь ца хеташ, хьо тӀаьхьара передача тхан шиъ бен нисъелла яц хьо. Далла гулдоккху и шадерг. Далла ма гуш ду, хьо Далла хьалха дӀа а хӀоьттина, эш буучург Далла гуш ву. Дера ву. Кхин эхь ца хеташ боху Далла гуш ду иза. Хьо ма эхь ца хеташ ца гира. ХӀара пал хьан бац? ХӀара пал хьан бац? ХӀара суьрташ хьоьгахь дуй? Хьан семейный суьрташ дуй хьан гайтинарш? Дуй? Ду. ХӀокхуьнан семейный суьрташ хьоьгахь хӀун деш ду? Хьан гергара бац? ХӀокху тӀехьа Ӏаязина цӀераш йолуш, хӀун меттига? Элина, Амина, хьайнех, минех. Алекс, Адам. Не цӀераш тӀехьа тӀе а язйина, хьан гергара нах ма бац, иштта хилча а цӀераш хӀунда язйо? ХӀокху зудчо боху, ша хьуна тӀедеана боху хьо. Амма оьхуш ду кхуш. ХӀара стаг цхьа гӀуллакхахь волчу тера ву, хӀара хӀокхуьнан сурт ду. Также в зале присутствовал и пострадавший от рук Розы. По его словам, из-за действий колдуньи страдают его дети. Иштта тахана дӀаязбина шен мутаӀеламаш боху шен Ӏамбеш. Иштта контакт шу кхуьнан. Дукха хьалха. ТӀаккха, Анзор. Хьо висхила, Анзор. Хьо пострадавший ву, иштта хьо зудчо бина белхаш бахьана, пострадавший хьадина. Со кхаъ сан даннаш ю, кхаъ полный язйина, хьалхашка цхьа сурташ гуча а довлийра сан, хьо зуда бахьанехь сан дика хӀума галдаьлла. Хьан доьзал хьуна уллехь бу, ну, сайна гина цхьа дуьйцуш валлар вац, со, сан гӀуллакх чӀогӀа галдаьккхина. Ну, сайн семейный цхьа хӀара ву аьлла, Дела ваза ма могуш доьзал хӀу вац, сан дийнан бу уьш, цхьа нахана, там, массо а шийца цхьа лазарш долуш, цхьа хила йиш йолуш, суна цкъа, тхан родехь а вацара цхьа могуш волуш стаг. Там я дара ас махкахошка, Дела вайн паччахьо луьйре дарба а дина вайн, деш нах бу вайн цхьа, нах санна молли дарба деза. Иза нахана тӀе гӀара, нахана тӀе а ца леш, суна ша далуг динера гӀара. ТӀаккха и шайн зударий Ӏалашбахьара аша, дан хир ду аьлча, мичахьара дӀа а ца йохуьйтуш. Рукъяхь де ду кхадерг, амма со цхьаъ бен вац моьттуш вара со. ХӀокхунна даннаш хьоьга дӀа а елла, хӀокхуьнан доттийца болх, некъ, могушалла, нехан чу Ӏаш ша боху, массо а галде. Болх беш вуй, хӀума тай дӀадоьдуш дац. ХӀокхунна мел данна хьоьга, хӀара вац хьуна тӀевеанарг, хӀара хьуна чу велла ву. Иштта дарий иза? Базарахь делира-кх соьга, аса ала ма ТӀаккха базарахь хьоьга тхьаммо тӀе а елла, хьуна даннаш шайга сарча хӀара массо а галде. ХӀокхунна аьтту ца бина, хьуна аьтту бохийна. Роза Царалиева некоторым своим клиентам говорила, что читает Коран, но сейчас перед богословом не смогла ничего вспомнить из Священного Писания. Со фрукт чухуш яра, суна тӀе еана. 4 шо хьалха далахь, и ду ша иштта аьлча, дуьйш иштта де суна. Вуй юха, аьтту нах хӀуманна аьлла, иштта йистхилла и соьга. Иштта нах Ӏебеш ю яра, аьтта дуьйш. Аьтта деш ха. ХӀума аьтта деш, дӀа хууш ца хилийта, ну. Хьан дешар муьлха аьтта дуьйш, аьтта хилийта? ХӀа? Иштта тӀееана ю-кх иза, кхин йовзуш яц. А бала йолаелла шу хьайна айта хаьа бохуш, аьтту бу бохуш. Хьайн аьтту, наха аьтту бан ца гӀерташ. Наха аьтту бан ца гӀерташ, хьайн квартира мусор дӀаяккха. ХӀинцул тӀаьхьа цӀена Ӏийр ду аьлла дош дой аша? Да. Хьо тхайга вигур ву-кх. Да, ду, со ма вигахь, ши, а, кхелахь. Со аллерги йолуш шу бу мусор. Хаза хир ма ду цу чохь цӀанйина. ХӀинцул тӀаьхьа цӀена Ӏийрий хьо? Да. Хьо Ӏийрий? Да. Мусор дӀаваккхарий аша? Да. По словам богословов, колдовство — очень тяжкий грех. Колдун способствует не только своему собственному выходу из религии, но и выходу из неё того, кто к нему обратился. Ислам Хадизов, Шамиль Ампукаев, Новости.